70 taung, 100 dan lain sebagainya. Pokoknya, nataro iro waramparanna tujuanna supaya lancar katanya baja acarana. Iyaro tujuanna massidekka supaya de gaga gangguan acarana baja. Masalah itu ngerti bajanna. Naseng malaikat maut, rata-rata iyaro werengnge massidekka to kasi-asi maneng, to peddi. Dan semuanya berdoa kepada Allah. Dia berdoa maneng ke Allah Ta'ala. Nah, biasa maneng itu dirasakan mungkin pengalaman ta. Mungkin biasa kan ko mabbere ki, engka iwere to kasi-asi, to peddi iwere. Ta 50 sebbu iwere, 100 sebbu iwere. Ini biasa tappa tadi marenni-renni sujud sukkuru ri do engkana marennu ri Allah Ta'ala. Doa-doa semacam inilah biasa nanti werengi ta 50 sebbu, biasa tappa kada, "Terima kasih lah ke tenapun malampe umurmu, terima kasih malampe sugengmu, tenapun